Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sining masalah malebbi ke hadere. Riolo de' napa upattaro ceramaku, saya ingin berkisah sedikit. Melo ka tangnga-tangngai pakkita matakku, lo kiri, lo kanan. Nasaba iye masigi ehe, sai-sai silessurakku konoe, saya anggap saudara. Sebagian saya anggap sebagai orang tua. Tapi masih nyawaku, siare-are kasi lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ku tangnga-tangnga yondangi he yang masih tersisa yang saya kenal betul, akrab kenal wajahnya di sudut sana, alena to malebbikkeng Haji Madani. Dero silona wita ro de wita nange. Beliau punya andil besar dalam memfasilitasi kami dulu sekeluarga. Waktunna hijrah alena almarhum Bapak Imam Haji Makmur tahun 94. Waktu itu transisi, Bapak, nasaba kosongi laksana jabatan imam di sini. Tahun 94 itu belum ada fasilitas tempat tinggal. Beliau menyediakan fasilitas di situ. Insya Allah, apa yang terfasilitasi oleh beliau menjadi amal jariah, insya Allah. Jadi, ko maccarama Ustaz Jupri, engka tu andilna alena. Iya. Mappangaji makkukue to matoa turun temurun, engka to tu nalolong alena semua yang ada di sini. Alena to malebbikkeng Bapak Haji Ali Rustam Samsudin. Terima kasih, Puang. Aja no cerita maneng alena. Saya tahu persis beliau. Kalena to malebbikkeng Haji Sapi. Iya, malam pesu mana mupi kasi, alhamdulillah, insya Allah napabbarakka umuru ta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena, iya, munrinna. Apa nak kalau biasa dua ingat? Ya, Bahar. Ya. Alhamdulillah. Makkunraie nuliang kami cawa-cawa nasa de' naita kana. Iya, alhamdulillah, terima kasih maneng. Bapak Ibu hadirin sidang jamaah, sidang maghrib. Ya, mohon maaf kalau ada yang kami tidak kenal wajah. Ya. Tusukkuru maraja lao ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka tamua maneng belana laing umur marampe, umur marampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi maneng engkai lalang onrangnge he, abbolaiki tu siddi wasia'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri gangkanna ibolai yasengnge sipa asabbarakeng. Iyatu asabbarakengnge, Bapak Ibu, Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri dua ayat. Yang pertama, "Innallaha ma'as sabirin," to sabbarae sibawa itu Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Najanci Puang Allah Ta'ala tau sabbarae appalang bighairi hisab, amala tamaggangka. Kira-kira ko tamaggangka agai singanga. Engkani kapang biasa tama rekenitta idi, silalona pura tama, engkasi. Depa nacappu balaca, engkasi. Tapi kira-kira anu gambara wedding mana mubayangkan ero. Wedding jaji matu ko singangana iye he, siallampa rekeni boleh ko engka maneng, engka maneng, wih, kui ganna he. Saba iyatu pale asabbarakangngi Bapak Ibu, tellung rupa onroanna. Yang pertama, sabar ketika kita ditimpa musibah. Luar biasa to, singanga appalanna. Yang kedua, sabar di dalam tidak melakukan maksiat. Luar biasa, tidak melakukan maksiat. Bayangkangngi Bapak Ibu, ri engkani yoyo, tagagae, ko meki gau bawang, agae, ko meki manu bawang, tappa de gaga musti, de gaga mita iko mani je. Di situ kesabaran kita diuji, luar biasa. Iko mani je anu bawang ni, de to tukang mita ko bawang ni. Okko iro tantanganna Bapak Ibu. Asabbarakan yang kedua ini. Yang ketiga, bersabar di dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyana ini. Ketaatan pakkatta umma, liwara rajinna Bapak Ibu. Mencapai pegawai sara, ai aja memenna. Ya, ko ko curitangi di, ini kapang dibahas ko, ya, mencapai pegawai sara, nasaba itu matoa mappammula nenekki riolo. Ya, nenena pacceramae lattu tomatoanna pegawai sara. Jadi, usseng maneng aja nih cerita. Mencaji panitia pengurus masigi, pa bude nangka natuju. Tujui sala mopi, salai sala memanni. Na iyaro kasi pengurus masigi, Bapak Ibu, degaga jinna tua. Nasaba menre dalle'na biasa, nasaba mappakkatta i masigi, ammalli oto, icurigai si kasi. Ai, tania toga. Akkuaro. Apa menre dalle'na? Masigi na pakkatta, bolana Puang Allah Ta'ala pakkatta, menre dalle'na, icurigai si. To melo maneng passabbara, sabbaraki makko memang tu jama-jamangnge jia. Tapi coba-coba mungkin alena tajulli de itu namelo ah. Akko metto ro. Mencaji fasilitator luar biasa. Tapi insya Allah, paddoanganna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Puang, patama ri golonganna to cedde e, Puang. Iye, iye de tu mega iye. Mungkin awalnya kita banyak ini, tapi tersaring, tersaring, tersaring. Yang tinggal itu tersisa kira-kira, mudah-mudahan inilah golongan yang sedikit yang Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa minta. Patamaka ri golonganna to cedde e. Wa qalilun min ibadiyas syukur. To cedde mi tu to masabbara masukkuru. Hadirin sidang jamaah maghrib rahimakumullah. Ini malam, iwennie Bapak Ibu, tamai, mudah-mudahan tidak salah hitung. Saya lihat di penanggalan begitu. Tamani 24 ompona Muharram. Iundang iyehe, wettunna de'pa na magaribi, 23 mopi ompona Muharram. Jadi itu napake to riolota Bapak Ibu, ko melo makkutana wattu penanggalan, de'na makkada tanggala siapai makkukua nakkehe. Makkadami siapai ompona ulangnge. Apa bedanya? Sisala memagga? Sitonganna pada-pada mui, tapi ada perbedaannya. Iya ko anai monri makkukue makkada, makkutana waktu penanggalan, makkada itu tanggala siapa, tentu terkait dengan bangsana idi pegawai ero. Kita mengenal istilah tanggala toa, tanggala baru, tentu kan matterima gaji tauwe kan, dan sebagainya, dan sebagainya terkait dengan proses administrasi. Tapi narekko toriolota makkutana makkada siapa yang empo'na ulangnge, beda makkukue nakke. Kita melihat bulan, hilal. Ini perjalanan waktu ini. Dan harus kita tahu itu. Nasaba parentana metto agamae makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna to mateppe', "udkhulu fis silmi kaffah." Pasallangi bela sininna lanro alemu. Masuklah Islam ke dalam secara paripurna, sempurna, semua. Tania makkada ibadah pabawa, sempajang, puasa, sakka, haji, tetapi semua sisi kehidupan kita ko wedding ipasallang manengi bela. Ya, de'na makkada pakeang Arab itu salah, de'. Karena itu budaya. Tapi kita mengislamkan seluruh gerak-gerik kita. Moto tinrota, matinrota pole ri moto'e, lattu moto sipemang, semuanya kita Islamkan. Ipasallang manengi bela. Kira-kira kalau sudah seperti itu konsepnya, ai nyameng pagaidi. Nasaba engkani je. Kemasannya nanti, aplikasinya nanti, desainnya nanti, pembungkusnya nanti adalah ibadah salat. Insya Allah makanja maneng, mattukkanna maneng iyaro sininna jama-jamatta. Nabarakkaki maneng Puang Allah Ta'ala. Semuanya berada dalam ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riona maneng Puang Allah Ta'ala boleh kue. Sidang jemaah maghrib rahimakumullah. Terkait dengan Muharram ini, apa biasa ji tu ini ko bicara Muharram ini, terutama maaf, orang-orang tua kita yang dahulu itu terlalu mengkeramatkan Muharram. Ya, dalam tanda petik. Bettuanna, de'na sembarang jama-jamang wedding jama Muharram, apalagi natui nempokang isi di Muharram. Oh. Kira-kira, tapi aja nih bahas ladde bagi bela apa. Ternyata sudah banyak juga fakta yang membuktikan siare-are tomatoatta pura mappabotting isi di Muharram, mappammula taneng isi di Muharram, mappakadde bola isi di Muharram. Alhamdulillah, de' to gaga masalah. Bahkan terjadi berkah datang. Nah, makanya dipahangi kono. Tetapi mari kita menggali, tummala aga rekeng hikmah wedding iyala tosi, diala barakka ilalanna iye peristiwa yang terkandung dalam bulan Muharram ini, khususnya yang menjadi latar belakang sehingga diperingati ini, iyanaritu peristiwa hijratur Rasul, mallekka dapuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lelei nasaba iparentai pole Puang Allah Ta'ala, parenta lele le siddi onroang, yaseng tana Makkah, lo siddi onroang, jaraknya kurang lebih 600 meter, yasangnge Yastrib, Madinah saat sekarang ini. Kira-kira ko yukkuru ya belana ero onroang ero, iliwa Pasangkayu, nulle kapang narapi Donggala bawa beliau. Rasul sallallahu alaihi wasallam diperintahkan Muhammad, de' nacoco itu onroang itu, itu monro itu. Nah, ini kau harus wajib dakwakan ini agama, agama Islam, dakwakan Muhammad. Tapi pekko toni Nabi Ta'ala dak ada maddarari ko tue, dakwakan i agama itu Muhammad, ai de'na nacoco, lele ko. Salai itu onroang itu. Nania tania natoleng itu mewa ko. Bahkan sahabatmu sendiri, bahkan keluargamu sendiri, bahkan amauremu. Namelo tu naga bawang he. Walhasil, hijrahlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat waktu itu dengan fasilitas yang terbatas, transportasi, komunikasi, de' gaga. Bahkan yang menurut bisa kita gambarkan, bayangkan gambarannya, pasanna Nabitta, narekko runtu ko lalang makanja-kanjai, lesse ko aja itu bola, naruntu gaku balie. Sappa iro marajingi, mabbatu-batu, maddori-dori, birittasi yang begitu tersembunyi. Nah, singkat cerita, purani. Kita lalui lah ini. Lekka dapurna Nabitta. Dan betul-betul sambutanna kono ro di Madinah ro beda dengan di di Makkah. Ipakau tau tongeng Nabitta Muhammad sallallahu, disambut dengan sambutan yang hangat, sangat meriah, sangat kekeluargaan. Jadi terbangun ukhuwah, massilessureng, diikatlah persaudaraan menjadi persahabatan, menjadi persaudaraan dan terbangun semua. Makanja manenni koro. Terbangun sudah. Tapi idi ro pale, selaku umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, natu biasa ba meloki makkaci okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam e, umma'na ki Nabitta yaseng aleta, tu mallekka dapura to tu bela. Aga nalekka dapuratta idi pale. Harus ga isalai kampotta iye Penrange? Onrotta sappa dalle, ipatuo wija-wijatta, mencari rezeki, isalai, natullele lo yawa koro, Pasangkayu, Donggala, tu lao Kolaka, atau tu mallette katasi lao calon ibu kota negara, ajana. Tidak usah. Kenapa tidak usah? Nasaba hakikatna pale iyaro yasengnge mallekka dapurang, de' nallele onrong bawang tauwe. Tullele tu bela idi pole ri siddie abiasang lao ri siddie tu abiasang. Tullele le pura siddie sipa lao ri siddie sipa. Tullele pole ri siddie hal-hal yang lama menjadi hal yang baru yang lebih ada peningkatan di dalamnya. Sidang jamaah maghrib rahimakumullah, iyaro pale idi, nasaba makkacoe sirena Nabitta, engka parellauta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ini anak-anak kecil pun tahu, nausseng ladde iye paddoangengnge parellau ri Puang Allah Ta'ala, bahkan idi de pajannaki maddara ri Puang Allah Ta'ala minimal lima kali dalam sehari semalam. Minimal sekali. Tu marellau ri Puang Allah Ta'ala agaro, e Puang, alengnga kasi Puang, decenna lino, decenna ahera. Decenna lino, decenna ahera. Decenna lino, decenna ahera. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha mengijabah permintaan kita. Nillau tona, tarima tonga tu parellau doangatta. Walhasil, terbukti tonganni pale. Man jadda wajada. Kita yang penggiat dunia, nasaba Puang Allah Ta'ala melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan isyarat, Allah tidak akan merubah suatu kaum tanpa ia mengubah sendiri nasibnya. Sikanna maneng yonnange, ai magala tongangi saja. Isappai jama-jamang linota, bahkan ada dengan standar kinerja dan standar-standarisasi tertentu. Ai, tania tongeng pato. Iruntuk memettoi, terbukti dengan sebuah aplikasi saat sekarang apa yang tidak bisa. Magampang manenni ero agagaero. Melo sa pasikannai angkana pasanna Pangulutta Umar radhiyallahu an terkait dengan ini, peristiwa ini yang terkait di ada penggunaan waktu di dalamnya, aga naseng Pangulutta Umar, dan terkait juga dengan ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti yang akan saya kemukakan ini, makkedai Pangulutta Umar, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Tuli pada paressa maneng memenni tu alemu bela riolo de nappa naparessa Puang Allah Ta'ala, riolo de nappa mappasilolongi lolo Puang Allah Ta'ala. Paressa maneng memenni alemu. Introspeksi diri. Hisab diri. Kapesa, kapesa ale. Aganna jadi kapesa. Narampe si Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Hasyr ayat 18, aga naseng Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Eh, sininna to mateppe'e, mitau ko lao ri naseng Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Sibole-bolemu manang, iko manang, tungka-tungka iko makkinyawae rupa tau. Gilikko wittai wettu mapura lalomu ero labaero. Iyana iya labae he. Tahun lama Hijriah, 1443, 42, 41, dan semuanya. Giling maneng ko wita ero mapura lalomu ro. Engka naga pura mupasadia bokong untuk mupake baja. Para ulama menafsirkan besok adalah alam kubur. Engka naga mupassadia bokong untuk mupake makkiburu baja. Untuk baja urusan lino tai pura manenni, sudah ada perencanaan. Tidak ada masalah. Perencanaannya bagus sekali. Iya ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, siba pasanna nai Pangulutta Umar ini. Maladde sanna ni paddupa idi tolino iye. Iyaro saudara-saudaraki, tomatoakki akkae jama-jamanna paggalung, napaddupa tongenni iye ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungka-tungka natarimai wassele'na, tungka-tungka napanengi, nasangkingi asena, pura itimbang, dievaluasi lagi. Siakkarung. Aga akkattana, pertanyaan itu untuk mengetahui berapa jumlah besarannya sekarang ini, siaga ilolongeng, iye melo ipasibanding siaga labae. Wah, assose wita ajie. Biasa 95 karung. Ai, aruwa mani pulona he. Wai, are masalah. Paressa cedde nakke. Apa sebabnya? Iparessa, iparessa. Au, mega malluangeng tangana. Aga asenna iyaro? Penggere batang. Besok cari solusinya. Hubungi PPL Pertanian. Ini penangkalnya. Engkasi produkna, diiklan-iklan, direklame-reklame untuk mengatasi persoalan, Pak, musim panen, musim tanam yang akan datang. Cinampa ladda. Idi padangkangnge, maladde sanna toi paddupa iye. Parentana agamata, pasanna agamata he. Assala pura je soro'ni pasae. Irekeng si siaga pangellitta. Untuk apa dihitung itu? Meloki pasibanding kadai wattunna pasa labae yolo, wattunna ko marawi, siagamu lolong pangalli, wattunna pasa jampu siaga. Untuk dibandingkan, ai sisalai. Wah, mega koro. Oh, akkurang koe. Apa iya siro merita? Apa sebabnya menurun? Ya ko menceng, ya alhamdulillah. Ya ko sosoi, ai. Dan begitu terus. Makkuamaro sininna jama-jama lihat, Bapak Ibu hadirin sidang jamaah maghrib rahimakumullah. De' ga nacocok bila kira-kira. Iyaro yonna jama-jama lino, ipakkuang muto iro. Evaluasi, dihitung-hitung, dievaluasi, alukku perencanaan. De' ga nacocok jama-jama akhirat, ipakkoto iro bela. Tapi saya yakin dan percaya yang semua yang ada di sini sudah menerapkan itu. Makanja manenni planita. Tapi wedding jaji engka mopa silessuretta bela. Dan yang seperti itu, ai pappisau ni kasi matu balle kada kurang. Persoalan ibadah kita de' ga nacocok kira-kira i tangnga-tangnga lettoi aleta, iparessa memang toni aleta. Makkada iro pakkasiwiakku ini aja na mega rupanna, sampajangenna bajolo. Wattunna tahun 1443 dan sebelumnya, dan sebelumnya lagi, sebelumnya lagi, mappekko bateku. Wah. Madodong ladde ji wita catatanna he. Wedding jaji engka mopa ri pallawangatta idi iyae irusseng makkada sisala appalanna sempajang pammula wattue sibawa cappa wattue na, tapi engka mopa kasi silessuratta anri-anrikku, terutama tau labae makkoro kedona ro, naposipa. Iyapa namassempajang loro melopi assara. Assara matu, melopi magaribi, moni pikiri-kiri. Iyapa namassempajang subuh, nawala pi assuburina. Tatimpa pi siang, pappisauna kasi, pappisauni. Atau bahkan masih ada, iyapa nattama ri masigie ko wattu, ko Jumai, purapi ibaca katobbae, isaliwani mapputu waccurita tuttumpara. Pappisauni kasi, we, madodo ladda je tu, kapesa je tu ale, siaga, paressa rekengngi siapani umuru'ta tu. Tasaggai pale mega mopi ya ngoloie, ceddapi ceddi ya bokorie, mega nitu ya bokorie, de sekkada ya bongoloe. Ya, mudah-mudahan ramupi, mopi tau pema. Di sini banyak kita lalai, hadirin sidang jamaah rahimakumullah. Iyakoi ranna-ranna iyaro aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri surah Al-Maun. Fawailul lil musallin. Naseng Puang Allah Ta'ala, cilaka to massempajangnge. Au. Apa? To massempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala, cilaka to massempajang. Kegaero? Alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang suka lalai dalam salatnya. Kegaero siang yaseng suka lalai dalam salatnya? Ah, iya na yonnangi salah satunya. Nah, de metto jadi ngarrangi. Iya pada ngarrangi paja pi nalupai. Atau nalupai memangi. Iya pada paja nalupai ko ngarrangi. Iya na iya naro, astagfirullah, de pakuparupa supaya loro. Wih, tarai mani masigi. Ya, apa pi? Astagfirullah, de pakuparupa supaya assara. La ilaha illallah, apa je pale. Iya, imaklumi siapa aga je bottingi sigala-gala. Pappisauni kasi silessurang. Iya. Hal-hal yang seperti itu narekko de' naipae memang aleta iye, ai madodo ladda tua. Bahkan wedding jaji kira-kira engka mopa ri pallawangatta pale narekko engka sekarang ini kan prinsipnya mengatakan, "Assala pura je. Aja na je murajing lade, apa je itu? Assala pura, assala de' na ceri ku punggawa." Kan begitu. Atau bahkan dalam tataran ini, dalam hal ini, assala ale pajenrangi Puang Allah Ta'ala, ai madodo ladda itu, pahangi ku itu. Atau bolehlah, tidak apa-apa, nasaba marajji-rajji sipale, parellue tona yolo iya, iya ipakanjaki, tapi ipakanjaki. Parellue na ijama, tapi iya parellue ijama, ipakanjaki jamana. Ah, iya nahe. Idi e, sasaratta passabarie. Ipakanjaki sempajang parellutta lima wattue dengan harapan indikasi bahwa di dalamnya yang kita laksanakan adalah fardunya, tetapi sunnah-sunnahnya mengiringinya. Nasaba iyatu parellue kan namo alaleta mi. Yang berjamaahnya itu sunnah. Ah, pasti lolloni. Tuli pasti lolloni dia, biasa tatu passabarie, berjamaah tasi lollo. Kan Nabitta kan begitu. Sampai menurut riwayat cuma hampir satu kali Rasulullah tidak berjamaah, itu pun waktunya sakitnya sudah parah betul. Tapi berjamaah opi. Nasaba maga iyaro pale, aja ada gambaranna fadilahna yang digambarkan oleh Rasulullah tentang salat berjamaah. iya mua narapi akkalangnge bahwa ternyata kalau orang mau melaksanakan kewajiban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hal mendirikan salat, utamanya salat fardu, apalagi kalau dilaksanakan secara berjamaah, engka maneng ilalanna urutan-urutan kebaikan yang bisa mengiringi daripada salat kita yang tegakkan ini. Wasa ji ko matto memeng ilaleng atie, de' pa narapi tolo massempajang, engkani matto ilaleng atie makkada meka lo berjamaah. Itu malaikat sudah mencatat itu loh. Karena nacatat malaikat. Apalagi ko tollona mala wae, tollona camme dio, nappa mala wae jenne ko purai, nappa tunnu pillo doa ri Puang Allah Ta'ala. Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadikas shalihin. Engka siappalanna. Setelah itu kita mengambil pakaian kita yang terbersih, atau bisa jadi bukan hanya terbersih, tapi terbaru juga untuk kita kenakan itu, karena kita mau menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yala kaminang makanja'e, uppanna topi je kupake ya, na tuli botting mana ko, okko ni me kupake. Dan dengan perlakukan sesuatu yang untuk yang terbaik, mabela-bela sadi. Pake bawani yetu ondo uppanna topi hengka tu he, Alphard misalnya. Pake. Setelah mengenakan pakaian yang terbaru tu mangolo silona cemminge tu millau rillau siri Puang Allah Ta'ala. Allahumma kama hassanta khalqi fahsin khuluqi. Eh Puang, pada toha bateu pakanjaki kasi tappaku, pakanjaki to ampe kedoku, Puang. Engka siappalanna. Ero yang bisa kita nasappo, memang begitu. Engka siappalanna. Tidak mungkin tidak ada. Karena doa itu zikir, zikir itu napoji Puang Allah Ta'ala. Pura yero, ini proses normalnya ini. Yang luar biasa itu kalau sempat tudang-tudang. Pura yero, tu massu nari bolata. Oh, yang kamu peduangan. Bahkan dua rupa bahkan. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Napoji Puang Allah Ta'ala, nacata si malaika. Atau mesi tambai, Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi halqi nuran. Lattu ri cappana, engka siappalanna, nacata malaika. Ro aksi berjalan sudah dimulai, yakkani tung, iya, ipajongkani mappamula nasaba aji atau, nappasi aji abio, tidak sembarang melangkah, Bapak Ibu. De na tirakka bawang iro, engka to rekeng-rekenganna. De parellu nijama pokoe. Irusseng maneng itu iyaro ganjaranna ro, makkada narekko aji atau yakka siddi deceng, nasaba engka jenneta dilipat gandakan menjadi 10, bahkan wallahu yudhaifu liman yasha, wa dijai nakanna to iya he. Dan satu derajat dengan perbandingan itu tadi 10 dan bahkan bisa dilebihkan lagi. Kaki kiri, pada irusseng maneng. Idi to mi maderri capa-capai, we, laba bawang ya gaga pada. Satu dosa dia hapus. Tidak ada aplikasi didapatkan di medsos, kecuali dalam program salat berjamaah. Aplikasinya otomatis. Tidak perlu dibersihkan selalu. Makanja, de gaga kacca-kacca iya appalanna ye. De'pa dinikmati jo, bahkan sebenarnya dinikmati ni je gaga iye. Ya ko tanarana tapi kipiriki, iya mana nakapa barakka ri lino apa? Ya iya tu nasala Puang Allah Ta'ala, iya ko mujamai urusan akhirat, ya, mesti linomu maccio. Engka dan ini toko taranna-ranna kita kapesa-pesa maneng, weh, makanja pakkalinoakku, makanja berjamaahku, na wattunna de na berjamaah, ka makanja mutoje bai linoku, tapi de toje nakurangi jadi deceng linoku, sipunakku maraji meri, makko memang apa tu? Mesti begitu. Nasaba in tansurullaha yansurkum. Ko muwe agamaku nasaba Puang Allah Ta'ala, ini mesti witetaiko. Wa yusabbit aqdamakum. Upataddaki toi onroammu, kedudukanmu, apapun yang kau genggam, upataddaka ko nasaba Puang Allah Ta'ala. Leona iya ni, lisu nang iya, aplikasi salat berjamaah ini yang kita program ini. Lattuki ri yolona babanna masigi'e. Ko upa wattu cedde. Engka sipaddoangeng. Iya pala maneng mate maneng je tu, manyameng je tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah li abwaba rahmat. Eh, Puang, timparang babanna pammaseta, Puang. Tama si laleng masigie nasaba engka mopa je wattu, kanja pa je pabbere jama, apa asili wattu iyaro malise mi matto. Massempajang sunna si mappakaraja masigi dua rakang. Luar biasa si appalanna. Pura iyaro nasaba de'pa namabbattauwe, nappai mattarahi mamopi, massikkiri si ri Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallah. Manyameng pappeneddingnge, hati ini tenang. Kapan hati tenang, Bapak Ibu, mabelai lasai tua. Makanjai jalanna iye darae mentransfer semua oksigen ke seluruh tubuh. Makanya, subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallah. Uppanna-uppanna engkani mappakarajai ri Puang Allah Ta'ala la. De'gaga engkana iyaro. Doi talanja 100 juta biasa. De'gaga engkana, bolena lariang tauwe narampo, de'gaga engkana Puang Allah Ta'ala maraja. Mapa tanasa lawa lasa ko makkero. Aga-agatta pura lano ya tidak ada urusan. Atanna ka Puang Allah Ta'ala. Bahkan, eh, Puang, iyaro aku pura nala tauwe, pura nanu tauwe, pura ka natipu tauwe. Pancajinga passudakkang lao ri aleku pulang matanna siati, alhamdulillah. Iya ko pale de'na mukulle Puang. Waddi jajang ko dosaku Puang, alenni kasi. Jadi jaji. Tapi aja Puang. Oh, sudakkangi Puang. Makanja ladda ji itu yang tadi. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min." Sungguh menakjubkan, sungguh mengagumkan urusannya orang-orang mukmin. Sininna urusanna madeceng maneng. Nakannai dalle, nasukkuruki, dan itu syukur baik buat dia. Nakannai musibah, makanja to nasabarakangi, dan sabar itu baik buat dia. Ya, karena sabarakangi. Mapa tanna makanja idi to matappai makkuero, duang rubang mi pe juru sipake. Sukkuru, sabbara, sukkuru, sabbara. Iyana iya mui dua bola iye. Yase ko lalo maraja. Apa dussengi kada wo. Nah, hadirin sidang jamaah rahimakumullah. Oleh karenanya, pada loni mai bilang. Iya ko engka mopa allekka dapurangeng nalengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyala tongeng-tongeng itu bela. Sambil to marillau ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, alhamdulillah, narapi'mi wattue. Tapi de' namarigaga malli macce. Eh, Puang, alengnga kasi umur malampe, Puang, tanapodo murapi mopi Muharram tauppemo, Puang, meka pasuttu pakkasiwiakku, Puang. Eh, Puang, alengnga umur malampe, Puang, pada kurapi kasi aji raja pemo, Puang, meloka makkaroba, Puang, madodo ladda pale culeku, Puang, iye labae. Mappabbottika sapi 20 juta, makkarobaka 15 juta, Puang. Wai, madodo ladda kusadi, Puang." Illauki ri Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, parapikang kasi alengnga umur malampe, meka rapi ramalang pemo, Puang. Melo panjaki pakkasiwiang puasaku, Puang. Sininna pakkasiwiakku lalenna uleng ramalang, Puang. Alengnga kasi umur apa? Alengnga dalle, Puang. Melo mopa menre sapi batu. De' lo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ko poleni rajinna bapak, ibu, de'na gaga tuang. De'na gaga. De'na gaga. Yang ini, waktu, tenaga, kekuatan materi dan kekuatan fisik, ko engka maneng mupi, kita niatkan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk aleta. Iyana kapang belahe, aja na mega. Jadi mudah-mudahan ya lama, ya mana muji tu ulang-ulangi ya. Tapi ya terkadang muji idi angka-angka nassu ayo tappai, angka tamasi, angka nattai. Ya harapkan mudah-mudahan itu ditangi ro tappai, na makanja bateta memanage diri, ikelola aleta untuk persiapan hari esok yang lebih baik. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Sekian, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.